Kata siapa mengorok itu bahaya? Ada yang bilang katanya kalau mengorok itu bisa menyebabkan sleep apnea, terus kemudian di jantung, dok, katanya begitu. Lah, itu kalau punya faktor risiko. Jadi yang menjadikan problem itu bukan mengoroknya, tetapi faktor risikonya yang ada tersebut. Ya entah itu hipertensi, obesitas, perokok berat maupun adanya diabetes misalnya seperti itu. Nah, tapi kalau mengorok itu dari data itu 40% laki-laki di dunia itu mengorok. Sedangkan kalau wanita itu 28%. Jadi untuk apa dipermasalahkan? Ya mengorok memang mengganggu pasangan tidurnya. Tapi juga mengganggu siklus jam tidurnya. Siklus tidur itu kan ada 4 siklus. Jadi ada siklus non-REM sampai 1, 2, 3, kemudian REM, kemudian berulang lagi sampai 4 kali. Nah, karena mengorok tersebut, jadi suka terbangun-terbangun. Itu yang menyebabkan jumlah jam tidurnya dan 4 siklus tidur tadi tidak terpenuhi dengan baik. Sedangkan tidur itu penting kualitasnya maupun durasi waktunya. Karena pada waktu tidur itu memang terjadi keseimbangan dari sistem hormonal, sistem kekebalan tubuh, maupun sistem yang lain. Jadi mengorok itu sebenarnya disebabkan bisa dari beberapa hal. Satu, dari hambatan mekanis, entah karena ada amandelnya, entah karena sedang batuk, ada lendir di tenggorokan, atau ada pilek. Ketika pilek gitu kan rongga-rongga yang di hidung itu agak menyempit karena ada pembengkakan di kongka.